Курдаш радиоға тәқдим итә. Хайырлы сәғаттар республика! Ялы иркәм қара-қара, қара экранға ғына. Қара янып егіттер, әлің өсін тапшыру түшірі. Дөресрәге төшердек инде. Хөрмәтле дуслар, әлеге мәлдә без яйгы ялда. Әлбәттә, бездән сабабы ял дип әйтергә булһа. Әйе. Һәммәлеге вакытта һеҙҙең кеүек без дә тапшырыу ҡарап ултырабыҙҙыр әле. Шуға күрә сәләм һиңә, киләсәктәге ғәзиз, башымды ҡаплап йөрө. Ә беҙ башлайбыҙ. Башы булғас, тапшырыуҙың аҙағы ла булыр. Башланыҡ. Киттек. Один. Ишеттегеҙ мәле, егеттәр? Берләшкән Милләттәр Ойошмаһы 2020 йылды үҫемлектәрҙе һаҡлау йылы тип иғлан иткән. 2020-лә йәшелсәләргә әйләнмәҫбеҙҙер дип уйлайым. Юғиһә изоляция ваҡытында йәшелсәләргә әйләнә башланыҡ бит инде. Филос ҡабаҡ. Мин брокколи. Азиз кишер. 2020 йылда ғына түгел. Ҡабын. Миңә ҡалһа, ғөмүмән, киләсәктә 2020 йылға арналған биттәр тарих китаптарында бер китаптың яртыһын тәшкил итергәдер ул. Сөнки ваҡиғалар бик күп булды. Йылдың башынан алып, аяғына тиклем ниҙәр булыр? Хоҙай ғына белә. Хоҙай үҙе генә белә. Ковид тураһында ғына бер-ике өс томлыҡ яҙырлыҡ материал. Һәм изоляция ваҡытында мин үҙем ғөмүмән күҙаллан килтерәһегеҙме, юҡмы, нимә эшләргә белмәйенсә судоку сисә башланым. Сисергә өйрәндем. Мин йылдың башында судокуның нимә икәнен дә белмәй идем. Нимә инде ул? Шундай осраҡлы һандар яҙаһың шул. Сканвордтың берҙе. Хәрефтәрҙе белмәгән кешеләр өсөн сканворд. Әммә һандар менән дуҫ булған. Әйе. Минеңсә, егеттәр, бына ошондайыраҡ хәлдәр ҡабатлана ҡалһа, йәғни карантиндар беҙҙең тормошҡа ҡайта ҡалһа, ҡурайҙа өйрәнергә кәрәк. Уның менән күңеллерәк. Әйе, ысынлап та ышанмаһағыҙ, Азат Биксуриндың Инстаграмындағы битен ҡарағыҙ. Я булмаһа беҙҙең бөгөнгө тапшырыуҙы. Сөнки бөгөн Башҡортостанның атҡаҙанған артисы, ҡурайсы Азат Биксурин үҙе беҙҙә ҡунаҡта. Ҡаршы алығыҙ! Бер ҡосаҡ ҡурай тотоп, беҙҙең ҡунағыбыҙ көтөп тора. Хәйерле сәғәт. Әйе, сәләм ғалейкум. Был ҡурайҙы. Сәләм астағай. Артҡа ҡуябыҙ. Артҡа ҡуяйыҡ. Һындырырға ярамай, ғәзиз. Ярамай, был гөлләмәне. Ҡом түләүле булаһың. Был уральский реброплодник тип атала. Үҙе битсә ҡурай. Бында һыйам ул. Багажка һыймаҫ микән? Уртаға ҡуйып. Или автобусға. Ипләп кенә тунка. Ой. Сынный товар. Ипләп. Ва, һайҙа. Сәләм бирдек астағай. Ассаламу ғалейкум. Ассаламу ғалейкум. Астағай. Баш ҡурай тартабыҙ. Тал төбөндә ятабыҙ. Һәм тегесәүҙе ҡарайбыҙ. Сөнки бөгөн беҙҙә ҡунаҡта Азат Биксурин. Ипләп кенә, был бик ҡиммәтле һәм уалып ҡына торған йөк. Мин һорау бар, һеҙ ҡурайҙа уйнай беләһегеҙме? Һыҙғыра ғына беләм. Мин Хатирәне уйнай беләм. Хәҙер бына ошо ҡурайҙарҙан, ошо үләндән инде беҙ ҡурайҙы яһайбыҙ. Һәм уйнап ҡарайбыҙ, өсәләшеп, ансамбль менән. Бындай һорау тыуҙы, бик уалыусан ғына. Нәмә икән ул тәбиғи ҡурай? Нисек элек уны йөрөткәндәр икән оҙаҡ итеп? Бына хәрби походтарға, мәсәлән, нисек алғандар уны. Нисек һынмаған? Нисек Парижға барып иткән беҙҙең ата-бабалар ҡурайлы килеш. Һәнһа өҙөп алғандар, тағын эшләгән. Бәлки шулайҙыр да. Мин ҡартатайым һөйләү буйынса, элекке ҡурайсылар инде теге һарыҡтың кипкән эсәген шул һыуһыҙа ебәтеп, ҡурайҙың тышына кейҙергәндәр. Киптергәндәрҙер. Үҙем күргәнем юҡ, но ишеткәнем бар. Уйнап алаһың, хәрби походта асыҡһаң, имеп алаһың. Үҙенә күрә колбаса эшләп ҡарарға кәрәк, сөнки бәлки уның сынында тауышы үҙгәрәлер. Эшләп ҡарарбыҙ, Алла бирһә. Һарыҡ ҡуйһаҡ. Аздыға, нисә ҡурайҙа уйнағаның бар? Нисә төрлө ҡурайҙы тартҡаның бар? Еҙ ҡурай, пластмасс ҡурай, шпон ҡурай, Тимер ҡурай. Тимер ҡурай.
Һәм яуаптан бирдек инде. Бөтәһендә лә уйнағанығыҙ бар демәк. Ишмурат ағайдың ҡурайы бар. Ишҡурай. Хаял бар инде. Шул Ишмурат ағаймен танышып, шул ҡурайда уйнарға өрөнөргә инек. Без Ҡурайҙы Башҡортостандың дәйҙер үҙенә күрә уникаль уйын ҡоралы дип беләбеҙ. Һәм һеҙҙең Инстаграмға ҡарағанда башҡа халыҡтарҙа беҙҙең Ҡурайға оҡшаған музыкаль ҡоралдар бар икән. Нисәүһен һеҙ үҙ күҙҙәрегеҙ менән күрҙегеҙ сәйәхәттәрҙә? Төрөктәрҙә күргән бар. Най тип атала. Ҡурайға оҡшаған. Ҡаҙаҡтарда, һыбыҙҙа дип атала бит инде. Ну, былай күп халыҡтары таралған булған ул. Мәсәлән, мин диплом эшен яҙҙым инде. Ошо тема буйынса башкирский музыкальный инструмент ҡурай и аналогии у других народов. Энциклопедияларҙы ҡарап нитеп яҙҙым инде. Ул күп төрки халыҡтарда бар ул. Ҡурай, сыбызғы, шор, чор, кавал, болгарҙың инструментын күргән бар. Кавал дип атала инде. Тоже беҙҙең инструментҡа оҡшаш, әммә бармаҡ уйымдары күберәк инде. Ҡалһа, ул ни өсөн таралған? Сөнки ябай ғына бит инде ул. Сөнки ябай ғына, һөйәктән, камыштан, ағастан эшләп була бит инде. Аҙна һайын тиерлек Инстаграмға яңы видеолар Төшөрөп алаһығыҙ. төшөрөп, төрлө видеолар һалаһығыҙ. Ул булһынмы көнсығыш хиттарына каверҙар Ҡурайҙа башҡарылған, булһынмы мәңгелек ниндәйҙер һөйҙәр, булһынмы халыҡ көйҙәре. Нисек, ҡайҙан идеялар килә ул һеҙгә? Кемдәр уйлап сығара уны? Көндә интернет аша ҡарайым, ниндәй популяр көйҙәр бар, халыҡҡа ниндәй көйҙәр оҡшай. Шуны тыңлап, Ҡурайға һалырға тырышам инде. Бына, мәҫәлән, Деспасито көйө ныҡ популяр булды бит инде. Шуны Ҡурайға һалып, үҙем видеоға төшөрөп, үҙем монтировать итеп сығардым инде. Little Big-ты уйнаныңмы? Little Big-ты ла уйнаным. Ҡурайҙа ғөмүмән уйнай алмаған көй бармы? Бына Ҡурайға ятмаған. Беҙҙең традицион Ҡурайда 5 бармаҡ уйым бар. Хәҙерге заманса ҡурайсылар хәҙер Ҡурайға яңы бармаҡ уйымдар өҫтәй башланылар. Итәүгә 2. Итәүгә 8, кем бына Ишмурат ағайҙың анда 12-ме, 13-ме, шул хроматический Ҡурай дип атала инде ул. Һәм бармаҡ уйымдары өҫтәһәң, Ҡурайҙың мөмкинселектәре үҫә тип әйтәйем инде. Уйнарға була бөтә көйҙәрҙе лә. Була, әммә башҡорт көйҙәрен уйнайым тиһәң, беҙҙең пентатоника башҡорт Ҡорайында тулыһынса уйнап була инде. Башҡорттоҡо бишәүҙән. Видеомонтаж оҫталығын һәләтен үҫтерә башланығыҙ. Быны күрергә була Инстаграмда, сөнки ҡайһы бер видеоларда һеҙ клонлаштырылған кеүек үҙегеҙ ҡушылып уйнайһығыҙ. Ҡайҙан күрҙегеҙ был алымды? Йәғни Азат гитарала уйнап ултыра, эргәһендә Азат Ҡурайҙа уйнап ултыра. YouTube'да нимәгә өйрәнергә теләһәң, бөтә нәмәгә өйрәнеп була. Бына изоляция һинең ижадыңа нисектер тәьҫир иттеме? Тәьҫир итте. Шул тоже видеомонтаж буйынса ниндәйҙер дәрестәр алдым, сөнки теге филармония өсөн 1-2 клип эшләргә тура килде. Был плюстары, минустары булдымы? Минустары бар, сөнки Гастролдәр кисектерелде. Беҙҙең онлайн концерттар булды бит инде. Буш зал, өс камера тора, уйнайһың, әммә ниндәйҙер отдача юҡ дип әйтәйем икән. Буш залға уйнау ҡыйынараҡ. Әммә быныла тойорға кәрәк ине. Аслыға һеҙ йыл һайын тәбиғи Ҡурайҙар яһығыҙ. Ҡайҙа барып яһығыҙ уларҙы? Ҡайҙа ғына үҫәп бына... Ысынлап та Ҡурайҙа уйнаусы ғына түгел, яһаусы ла. Мин Ҡурайларҙы бушҡа алманым бит инде. Хәҙер һеҙгә Ҡурай яһарға өйрәтәм. Аллаһ ирһә. Былай ябай кеше әҙерлекһеҙ генә сығып Ҡурай йыя аламы? Әле уны берәй башҡа икенсе үлән менән бутауы ихтималмы? Бына интернет селтәрләрен ҡараһаң, күбеһе бына Аюу Ҡурайы, большевик эргәһенә торалар да фото төшөләр. Башҡортостандың символы Ҡурай тип яңылышалар. Әммә беҙҙең башҡорт Ҡурайының ул бит инде өсө буш. Буындары юҡ. Аюу Ҡурайнаһаң, уның буындары күп. Шуға Ҡурай эшләп булмай. Ауылда үҫмәгән кеше шулай ғына әйтәләр. Бәлки шулайҙыр. Ауыл малайы Аюу Ҡурайына ғөмүмән ҡағылмай. Аюу ғына уйнарға тейеш. Уның башҡа сәбәптәре бар. Беҙҙе бала саҡта ҡурҡыта торғандар шул сәбәптәр менән. Ҡайһы төбәктә бына үҫкән төбәгенә ҡарап айырырға буламы Ҡурайҙы? Һеҙ айыраһығыҙ, мәсәлән, Йәнсурала үҫкән Ҡурай, тәбиғи Ҡурай. Тауыш айырылалар бәлки була. Юҡ, айырмайым. Ҡайһы бер төбәктә Ҡурайҙар яҡшыраҡ уңа тип әйтергә буламы? Кем эшләгәненә ҡарап ул. Ҡайҙа үҫкәненә ҡарап түгел. Бына Ҡурай йыл һайын үҫмәй. Мәҫәлән, бер йыл бар, икенсе йыл может булмаҫҡалы. Бер йылы Баймаҡты урап сыҡтым. Ҡурай эҙләп, бер Ҡурай тапманым. Шул Учалма районына барып ҡына берҙән бер Ҡурай таба алдым. Тәбиғи Ҡурайҙың яһалма Ҡурайға ҡарағанда моңо бөтөнләй икенсе, һутлыраҡ һәм сағыуыраҡ тиҙәр. Ҡурай үләнең тауышы йомшағыраҡ, урыса әйтмешләй бархатныйыраҡ. Күңелгә май булып яғыла моңо. Моғайын тәбиғи булғанғалыр, ул һәр бер Ҡурайҙың
тавышы айырылып торалар инде. Ул шпон корай ул бөтәһе бер төрле күбрәк яңгырайды. Ул стандарт эшләнгән бит. Азат инде иҗади яктан бик яхшы таныш. Тыңлаучылар ул әлегеле баягы шул радио телевидениеларда еш ишетәбез, күрәбез, шулай ук әлегеле баягы социаль селтәрләрдә. Һинең шәхси тормышыңа килгәндә, бу телевизор караучыларда кызыксындыра? Шәхси тормышка килгәндә мин 2 кыз тәрбияләп үстерәм. Корайда уйнайдыр. Корайда уйнамайлар, икеһеле, өлкән кызым Бейүсе инде хореография училищесын тамамланы, әле Мәскәүдә Кадышева ансамблендә эшләп йөри Бейүсе булып. О. Әле моны резервациялар Өфөлә ята. Резервация. Бәләкәй кызым инде 16 яшьтә. Алда музыкант булам дип хаялланды. Шуннан инглиз телен өйрәнәм дип Мәскәүгә китеп, англис мәктәбенә укырга инеп, англис телен өйрәнде. Шуннан актриса булам дип Щепка мәктәбенә инеп, 120 кеше араһыннан 20 кешенә алдылар, шунда инде 1 ел укыды, хәзер бизнесмен дип булам дип хаялланып йөри инде. Шуңа әле ирләнү процессында инде кызым. Үтә булдыклы кеше. Һәм әйткәндәй, Ул яшьтә була ул. кызыгызга уңыш елмаеп кына тора икән кызыгызга. Ул гынап карарга дип ингәндер инде. Инә алам микән, инә микән, ярай, артабан киттек. Щепка училище түгел, школа прищепки дип аталган. Барыбер да бит инде унда. Прищепка. Астагай, һин күп йөрисең, күп илдәр гидәһең. Нинди дөнья оркестрдары менән я булмаһа музыкантлары менән һәргә сыгыш шәһәргә тура килде. Һәм кайһылар менән уйнау охшаган. Әйе, һәргә. Кем ысын музыкант, кем бuna Сальери. Юк, Сальери түгел. Һәләте юк, әмма пиар бүлеге эшләп эшләй. Кемдеке? Бер поляк музыканты менән таныштым. Исеме Гжеф Петровский. Ул бөтә дөньядан билдәле музыкантларны сакырып, ошо халык көйләренә джазовый обработкалар hala инде. Шул 5-6 тапкыр Варшава, Гданьск, Крак калаларында инде сыгыш шәһәргә туры килде. Шул симфония оркестры менән. Һәм бөтен башкорт халык көе Сырдарьяны уйнадым инде. Бuna Ольга Бузова менән юлдар нисек кителеште. Әйе, бер күреп калган. Хәтер музыканттар турында һуй. Кулгатканда шуны күрдек анда туктайды. Шуңа Исәп әйткәндә мин уга тиклем Ольга Бузова кем икәнен белмәйнем. Сакырлар, билдәле килә, ярсы тинеләр инде. Тинеләр инде. Бардым да, ура уйнап күрһәттем дә, нигә халгайным Facebookка тәнкыйть киттек. Ул тапкан кемнән видео төшергә дип, аны кем белгән? Кунакка ихласлык күрһәткән. Әйе, ул бит теге, мин уйламаса, ул теге ниндәдер продвинутый, акыллы кеше, теге. Әйе. Акыллы булмаһа, образ гына ул. Акыллы булмаһа, ул хәтлемдә кем икәнен аңлаган кешеләрнең бере инде ул. Һәм халык нисек уны күрергә теләгәнен аңлаган кеше. Шулай Стивен Сигал алдында ла һәргә карай уйнарга туры килде. Үдегез ул төшергән киноларда караган кешеме? Төшкән киноларда караган бар, әйе. Ул киноларда караганда күз алдына килтергәйне генә. Касандыр ошо Стивен Сигал мине карада уйнаган. Юк, бер дә уйламайм. Ошо Курай аккаһында бит инде бер дә сораштым. Инде бuna республика курайчылар арасында ниндидер көнеркәшлек бармы ул? Һизеләме? Конкуренция дигәндәр күренме? Әлбәттә, творческий конкуренция булырга тиеш. Роберт Юлдашев. Любой сферада конкуренция булырга тиеш. Сәмәндәрә ниндидер тергес булып тора. Аудасы бирмәтеш. Әйе. Мин менә һәр вакыт уйлыйм, оста курайсының нисек аерга. Минеңсә барыһы да матур уйный. Мин һия хәзер уйнап күрәтермен Филус Хатирәне. Юк. Азаттага уйнап күрәтер Хатирәне. Шунда аерылыр. Һин бит курайсы түгел. Тәҗрибә вакытына киләлер инде. Һәрбер курайсының үзенең почергі бар, танып була. Мәсәлән, Ишборга. Мәсәлән, без һәргә көй куйһак, курай көйен һәр таныясак хәзер. Таныясак монда. Бал ялай гале, гайне дина. Бал ишмират. Һәрбер үзенең нее бар, стиле бар, почергі бар. Гелый Рәндин алдынан ярты сәгатьлек тарих буласа. Ишборга тагайнан Азат тагайда берничә бу тапамайдыр дип уйлыйм. Азат Айтколов турында. Азат Айтколов. Курай турында кешеләрнең иң зур яңлышулары. Әйтә алаһыңмы? Мәсәлән, кеше курай турында ниндидер бәлки фактларда дөрес аңламайдыр, дөрес белмәйдер. Яңлышулар бар. Мәсәлән, Татарстан энциклопедиясында башкорттар һәм татарлар музыкаль инструменты дип язылган. Ул әлбәттә яңлышулдыр дип уйлыйм. Все-таки Курай ул. Курай Курай башкорттың гына музыкаль инструменты.
Һәм немәһе кызганычлы, энциклопедия алганда башкорт татар курайы һәм Ишбулла Дилмөхәммәтовтың фотосын куеп куйганнар. Ул бик зур яңлышыдыр дип уйлыйм. Хәзерге вакытта татар халкы арасында бер курайсы күргәнегез барбы? Мин әлбәттә Татарстанда, Башкортстаннан сыккан курайсыларды ишеткән бар. Уйнаганда. Гомумән уларның курайсылары дигән шәхесте күргәнем юк. Чөнки элек-электән курайсы сәсән булган бит инде. Һәм хәзерге заманда моны караһагыз, безнең республиканың флагында һәм гербында безнең курай сәскәһе төшерелгән. Һәм курай 7 тажлы гына түгел. Уйлагансы. Таҗлары күбрәк тә, хәзерәк тә булыр ихтимал. Әмма 7 тажның нимәгә бәйле булуын күпләрегез беләләр. Кыздар, яшь сактагы фотоларда Инстаграмда карак, касындыр озын чәчле булганыгы икән. Студент сакта озын чәчле булды да. Ни өчен киттегез? Артист булгас төрле рәвешкә инергә туры килә. Ин беләңиздер. Касан китергә туры килде уларда? Һәм ни өчен? Укып беткәч, институтта укытып йөргәндә сәсенде алдырдым. Укытучыга бала килешмәй дигән. Ну, анда мин нык индейска охшай торган идем инде. Артур Идербаев. Ул ярата инде Ул индейстар. нык ярата индейстарны. Һәм аны башкортларда булган бөтә нидәрде, хугыштарды, восстанияларны бәйләйне индейстармен. Тура келә елларынан. Тип моны менә мисал итә торган, вот охшаган, безнең Азат Бишир индейский. Охшашлыктар таба торган инде. Чингачкок моңлы курай. Буларда бит нимәләр өстәр кирәк исемегә. Безнең дә өстәй торган һүзләребез бар. Без сезгә һорау бирәбез. Ул һорауга 5 секунд эчендә өс җавап кайтарып өлгерергә кирәк Азат. Тиз генә. Үз җавап. Өс җавап. Пипа уйнаган сыгына. Әзергезме? Беренче һорау миннән булыр. Был хакта һораган инде, әмма һез сер итеп калдырдыгыз, әмма шулай да ишетәһе килә. Курайдан тыш һездән нык кызыксындырган өс музыкаль корал. Бер, Труба, ике, саксофон, өс, фортепиано. 4, 5. Икенче һорау. Курай уйнаганда курайсыга камысаулаган өс нәмә? Бер, ике, Ялкаулык. өс, 4, 5. Елкә генә камасаулы икән бар. Тормышта Азат Биксүренгә охшамаган өс әйбер. Бер, ике, Эшкә һуңлау, өс, алдау. 4, 5. Шул ике генә. Курай көйен яратма. Мәсәлән. Гомумән курайдан тыш аздыгы ниндидер кызыксынуларыгыз бармы? Чөнки шул интернет киңлекләреннән без күреп беләбез. Һез спорт менән әүдем шөгыльләнәсез. Төдү сөйлә. Сөйләй. Аш табешереп йөрәһегез. Кыш көндәре һау инергә яратам. Морж, сәяхәт итәргә яратабыз. Гаилә белән яй көндәре шул табигать кузагына сыгып китәбез. Мына республика буйлап йөрибез, сәяхәт итәбез. Синегез мына быел күптәр сит илгә сыгу мөмкинлегеннән мәхрүм. Хәзер бездә Башкортстанда туризм үсә бит инде. Моны атта һава йөртергә кәңәш итәрмен, сплавтарга барырга. Яңарак барып кайттыгыз икән дә. Яңарак барып Егеттер кайткан менән. егеттернән. Кояш йылыһын йәлләмә һибә, рәхәтләнеп Башкортстан буйлап сәяхәт итегез. Азат тагы алга тагы ла яхшырак буласак Курайда уйнарга. Иремәл, Моразы, Белорет районы, Бөрьян районы. Якты күл, Талкас, Асылы күл. Һәрбер районга ингәндә лә онда табигать кумартка я булмай итәрек. Котыртыгы дигән. Әйдә сыгып китәйек. Менә эфир тагындарың гына сыгайык та. Ярайык та. Мөгаен шуга да финан күсеп киткәнегедер ул. Азатгай. Шуга. Азатлык кирәк азатка. Һез йога менән шөгыльләнмәгез. Юк, менә юк, шөгыльләнмим. Менеңсә һез гел ниндидер яңалыкка ынтыласыз. Гомумән һез менән аралашканда ла шуны һизергә мөмкин. Астагы без эфирнең истәлекле урыннарының беренә Салатуллаев баксаһына килеп еттек. Ошонда курай уйнайбыз. Курай уйнайбыз, көмәкләшеп торып, курай яһап уйнайбыз хәзер. Хәзер йеднә ише безгә бәке бүләк итәләр, курай яһайбыз башта. Хөрмәтле тамашачылар, кем безне әлеге мәлдә карамай, шуга Бомбарбия киргеду. Тәрҗемәгә кирәкмәйдер. Шуңа күрә карайбыз һәм курай тартканды күзәтәбез. Тартыр алдынан эшләр кирәк әле. Тартыр алдынан эшләр кирәк. Әлбәттә билардка барып йөрергә кирәк. Ога вакыт кирәк. Шуңа без Азат агайдан гына курайдан файдаланырга булдык. Бу нинди булсак? Мин булсак, менә ошай дип курай эшләр буенча мастер-классты башлаек. Менә һәр берегезгә беришәр курай тартып сыгам. Ага. Иваны. Курай менә. Һәм кайныштар менә һәр берегезгә беришәр бәке бирәм.
Хинге канцелярский бәке, ә хинде бар еді бұл. Канцелярский, Канцеляр ул безнең. кухонный бәке. Еңгәйдеке. Өдіме тұрып қалды. Бисмайттер, башлай. Айдагыз. Әйдәгіз, ұлтыра, ятта. Ең баштан бізге ұзынлығын білдерлер керек. Кім біле? Құрайды несек ұзынлығын білдерлерге? Емел, сен біләң ме? Беләм, һәр курайсы үзенчә билдәле, үзенең ус ясылыгына карап. Мәсәлән, балачакта өйрәткән ханамыш бар, ул курай, әү, кайда үстең, урманда, кем кырыкты, курайсы, ни өчен, уйнар өчен. Азат агай. Білдәләнек мұна ұзынлығын һәр қырқы бала. Менікі шулай ғана бола мені енді қазір. Устарыңа қарап инде. Кая кыркырга кирәкме? Қая қырқыңда бола, әйе. Хәзір бармақ 5 бармақ қойымын яхайымыз. Бірінші бармақ қойымын, ұшы 4 бармақты қоябыз да, 5 бармақты. Шона бармақ қоя башлайбыз. Хәді бисмилля әттіріп, шойтып, ептәп, кәне қындырып қоймағыз. Бысак үткер булырга тиеш. Бысақ өткер болырға тейіш. Уйым аралары күпме булырга тиеш? Үс бармақ қазір. Қазір үс. Шиле сенең бармак менән икәү. Эшләгәндә оны тикшереп алырга кирәкме? Ягъни үреп. Әйдәгез, өріп қарайбыз. Менің кірім бүтілінай тауышы сақмайды. Тәҗрибәлә шундай хәл булганы бармы? Кеше тәүге тапкыр курай эшләп карай да, шунда ук уның курае намын дигән килеп сыга. 99% келіп сығырға тейіш. Калган 1% төгөшәү. Тауышта қара біләң? Әйе, теш ортағына қоялар. Теш ортағына бір ағысын. Қаппай бәрі бір ағыны. Асалар да, телді оса зерттері тәңді. Ана. Егіттер қорайларды яханық, әдәгідінде бисмилла еттеріп ойнап қарайық. Неде кеді ойнайық? Нинди тональность ойнайбыз. Келіп біткен тональность ойнайық. Ша бемоль мажор. Әдәгім. Хөрмәтле достар, һеҙҙең дә көндәрегеҙ ҙә, төндәрегеҙ ҙә моңло булһын дип теләйбеҙ. Һәм һәр тамашасыбыҙға күп кенә ҡотлауҙарҙа яңғыраған һүҙҙәрҙе әйтәбеҙ. Ҡурай моғондай оҙон, моңло ғүмер һеҙгә. Бөгөнгө тапшырыуҙа ҡатнашҡаны өсөн һәм беҙҙе ҡурайҙа уйнау, булмаһа ла ҡурайҙы әҙерләү оҫталығына өйрәткәне өсөн Азат Биксуринға ҙур рәхмәт белдерәбеҙ артабанда һеҙгә уңыштар. Саҡырғанығыҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт, егеттәр. Рәхмәт Аздығай. Әҙгә тыныс йоҡо. Һау булығыҙ, хушығыҙ. Ҡушыламға тигәйнем. Хәҙер Ғәзиз менән Фирүстән соло, әйҙәгеҙ. Соло, әйҙәгеҙ. Хөрмәтле достар, ҡурайҙа уйнауҙа иң мөһиме ул матур итеп ҡурайҙы ауыҙға ҡуя белеү. Һәм ҡурайҙа уйымдар дөрөҫ уйылыу. Әйе, һәм һеләгә яҡмаһаң, иң мөһиме шуны күҙәтеү. Әйҙә, маэстро, башлайбыҙмы? Әлбиттә. 1, 2, 3. Ауылға тигермейсә уйнайбыҙ. Фарин! Исмаһам, бөгөн ятҡансы әпипәне баһала өйрәнеп ятырға кәрәк. Дөрөҫөн әйткәндә, мин үҙ ғүмеремдә беренсе тапҡыр ҡурай тотоп ҡараным.
Һәм тәре курайсыны күрдем. Нык якын. Нык якын.